Lamego moni obino baro diko ni. Mon dong mio tamgi wadgi. Chako wacho ni bela ng'eyo ni piny tek kar ni ento di jem mukene miro ko ing'iyo kore. Nen kong an enini kara beda ata won lutini dai koma kar pela cho mumira an abed kede paka wai wang tona. So jem mukene katime kuni miro kong ini ng'iyo kore kong mabe pien cha mukene no ng'ato mo aye tika time komi kumeno an awe adani an we in ko ing'eyo ni ning ni won lutini pe chweri ma kun ini nywal ki won lutini lutira ngwen kulu kombede in dong ichako we la choni pe chweri ni ning pingono pe chako loke chon mano fudi nywal achel ni ye acher gang lega mono chako tika long gang lega chani la cho chani neno jimio ma fut po time la kwat neno je ma fut po time so ena yo wacha chi bela konya wachet wane kiri chia pichel anu wa dani an we dana di mati chero we mon dong duong kuja mege kilo tieno pole be mon chi mege lo wara ini nywal lo tiena ngwen kila cho fut dog la kwat mo vuli jane an kadoni kabela tela mo ke chiel mo kong na bi go te mon gi line ubi rie line ka go teri maraj seriously dini pa chweri pe kong chweri ng'eyo ni ini dia ke gang me cher gang lega chani kila tierne ng'eyo mabe manong mon tung liar pa luo kan enini mon tung adilang mon tung patong kan mon dano tika ruby line me chero chia bichel an ba bichera mira chi nen kong la gina le sia ni ko dung mon choko funy mon wujoni ng'e ka madago ni kong be ti cherie bien la ti chene man ma ini miya manoke madam wete okede kar chwal bot la kwat chwal bot la kwat jane mon lo wara lub dini pa wuru lub dini pa meni lub dini pa chwari ka dong eno ni pat mo kat manyen ma pe ng'eyo tiane please don't try ibi kelo to paju ibi kelo to ikomi kom lutini ki kako lo en tierwa ta in pieni tierwa ke mi la bole bao ke mi oli rice ko no ke wil ki okton be ba oli rice wan ku yani jopa bo e pur mchele lo ka ke game kunu ko no oli ne motie jane mon ko yabungu ba doni lega ta ma pe ng'eyo ne man ko bidi yeni chako cher ka kero kenyi kilo tiana ngwen kala cho wai de chet kere kon chet dong kere bot chwer man ma dong ti chwer ni libi chako